Cher internautes, bonsoir. Ce soir, nou lemision li konsakre a dializ. Plis ki 1500 Morisien fer dializ dan enn kinzenn de sant de dializ atraver Lil Moris. Avan ki nou rant dan le vif du sujet, mo ti kontan nou montre zot enn reportaz realize par Zahir Pierre Bacchas, Niraj Mangri e Ali Burton, d'enn pasian dialize de plis de 10 an, Francesca. Anou ekout so temwagnaz. Ou, antan ki enn pasian ki fer dializ, ki bann zafer ki ou panse ki ti bizin ameliore pou donn zot enn meyer kondision? Alor, premierman, se sansibilizasion o nivo di minister. Parski on fait des sensibilisations pour diabète, tension, cholestérol, mais on ne fait jamais pour renal failure, tout ce qui dit créatinine, l'urée, les gens ne connaissent pas. Il y a ça, on doit sensibiliser le public en général, comment on tombe dans ce que je suis aujourd'hui. Et peut-être aussi au niveau du nutritionniste, diététicien aussi. Ce serait bien aussi que les gens, bon, lorsque vous arrivez dans la dialyse, il faut savoir ce que vous pouvez manger. Oui. Parce que c'est de bouche à l'oreille, on fait ça. Ça fait combien de temps que vous êtes dialysée? Oui. Ça fait 10 ans, depuis 2014. Kouma ou fer kan ou aprann ki ou, ki ti ariv ou avan? Au fait, ti koumans par, avan ki mo koumans dializ, ti ena plizier sintom, kom ti fer kranp, koumsi gou metal dan labous, tousa. Me par rapor a sa, parski sak sintom ki mo gagne, mo trouv enn alibi zis akote. Setadir, kan mo gagn kranp, se mo dir, bon, be, petet mo ouver aircon ou vantilater, e ki sa ki fer mo gagn kranp. Me par lasuit, bon, mo enn dimoun ki travay, e enn zour mo tonbe dan travay, e kan amenn mwa lopital, li fer bann tes, e la ki trouve ki mo ena enn problem renal, e anfet, mo lire, kreatinine ti monte. E mo rapel, se ti enn lindi, e lerla merkredi, dokter pase, dir mwa outcome de tou mo bann tes, e se la ki dir mwa, we, be, mo fer dializ. Se ti vag, parski dan lafami, kot mwa, personn. Personn zame? Non, zame, e, bon, mo ankor rapel, kan mo ti ankor dan lekol, ti ena enn ti mini sapit dan biolozi ki ti koz lor dializ, me sa remont. Wi, wi. E par lasuit, medsin tretan inn explik mwa le pourkwa di koman. E mo dir li, ok, we, sa va, pa de sousi, mo pou fer dializ. E mo rapel, ti ena enn pasan zis akote mwa, dir mwa, madam, dokter dir ou fer dializ, ou riye. Ben, j'ai dit, ouais, mais si mo gagn mo lasante par sa, y a pas de souci. Mo ti pran li pozitivman selman. Mo pa les mwa abat e mo dir, mo ase pozitif dan latet. Me mo panse ki... Qu'est-ce que change dans la vie d'une personne kan li bizin al fer dializ? Ben, presque tout change. Mode de vie, façon de manger, on a un autre regard sur la vie en elle-même. Parce que là, on est nous, nous-mêmes. Parce que, par exemple, les fruits, je peux plus manger maintenant. Tout ce qui dit chia ou Ajinomoto, non. Les fruits, non. Légumes aussi, il y a certains légumes que je peux pas manger. Par exemple, comme pomme d'amour. Oui. Tout ce qui dit pomme d'amour, tomate, je peux pas manger. Tout ce qui dit conserve en boîte. Pa kapav. Non. C'est, non. Ou santi ou ki ou diminie enn tipe dan... La vitalité, oui, parce que quand même, 10 ans, c'est pas 10 jours. Mais la vitalité a diminué un peu. Enn mesaz petet a bann pasian, vous êtes 1500 à l'île Maurice à en faire le dialyse. Enn mesaz a zot? Ben, pran kouraz. Suiv tous les régimes qu'il faut faire. Et voilà. Rester positif dans la tête. Quelle est l'importance d'écouter bien aux conseils des médecins? Ben, cela vous fait vivre un peu plus. Si vous suivez toutes les recommandations par rapport au médecin, ben, ça va. D'accord. Francesca, merci beaucoup. Set semenn, nou pe konsakre lemision a bann pasian dialize. Zot plis ki 1500 pasian a Lil Moris reparti dan wit opito e set klinik prive kot fer bann sesion de dializ. Pou koz lor la avek nou, nou ena an studio Misie Bose Soonarane, le sekreter du Renal Disease Patients Association. Misie Bose, bonswar. Bonswar. Bienveni lor nou plato. Enn kestion tre inportan, 1500 pasian dialize a Lil Moris, eski kapav donn tretman ki bizin a sa 1500 pasian dialize la? 1500 pasian, li deza de tro lon. Nou panse li bizin redwir. E efektivman, de 1500 pasian, zot gagn le tretman ki bizin, setadir ladializ. E ou kone, pou gagn ladializ, se ki ou bizin enn problem renal pou al fer dializ. Me nou pena selman ke 1500 pasian ki soufer, ki ena maladi renal. Nou ena, ou kone, dan Moris, nou ena boukou, boukou dimoun ki soufer diabet ek osi zot ena ipertansion. E nou ena bann lot koz osi ki kapav pous enn dimoun ver ladializ, me bann kandida potansiel a dializ, nou ena la 100 000. Sa mo dir, si ou bizin prezerv ou lerin, parski enn lerin, se enn organn ase zenere, se kan ou ariv lor sinkiem staz, kan ou lerin afekte a 80 % ou odela de 80 %, se a se moman la ki ou nesesit enn dializ. Donk, li bon ki enn dimoun, apartir de mintnan, si li pa lor dializ, li bizin koumans survey so lerin, mem si li an bonn sante, parski ou pa gagn douler kan ou fer dializ. E se bon, se ki mo konsey tou Morisien, kan zot ariv enn serten laz, parski dializ osi, li pa get laz, hein. Li pa get laz. Ou fer le neseser, bann ti analiz routinn, gete si pa ou lerin an bonn sante. Ou pena enn lavi normal kan ou fer dializ. Se ki enn dimoun, kan li ena so lavi normal, se ki li viv so lavi avek plezir. E la, li pa evidan ki ou pas 4 erdtan lwin de ou fami, e ou pas 4 erdtan, enn sesion dializ, mo pe dedwir, mo pa pe kont letan ki ou pase kan ou bizin kit ou lakaz, vwayaze de long distans, pou vinn ziska sant de dializ. Avan ou fer dializ, ena sertenn formalite ki bizin fer, par exanp, bizin pran ou pwa, bizin pran ou tansion, e otre soz ankor, bannla bizin fer avan met ou lor dializ. An 2006, ou desid pou form enn asosiasion pou milit pou bann pasian dialize. Ki finn pous ou pou ki kapav al ver enn desizion parey, kan ou mem ou pa enn pasian dialize? Wi, efektivman, mo pa enn pasian dialize, me kan tou bann kamarad ki ti pe travay, bann koleg, kan li ti pe soufer, e kan pena laport pou al tape, pou kapav demann ou drwa. E lerla nou trouve ki li esansiel ki kre enn asosiasion pou kapav, kouma dir, nou kapav al ver le gouvernman, hein, nou ti fer kre enn platform, kouma dir, al ver le gouvernman, kot nou kapav diskit ek zot, negosie ek zot, fer bann propozision. E mo kapav dir depi 2006 ki nou existe, e nou finn fer pa mal de progre, hein, e finn ena bann sant de dializ, nouvo sant de dializ ki finn kontigne, e nou finn gagn bann masinn ki pli modern e ki pli sofistike, parski lontan nou ti fer dializ avek bann masinn segonn min. Ti ena bann masinn pa osi performan ki seki nou ena azordi. Azordi, nou gagn tou informatize, hein. Par exanp, si nou anvi gagn enn bilan, nou kapav gagn li atraver masinn la, me bann masinn lontan, li pa ti koumsa. Avan, le nomb de pasian, li pa ti osi konsekan k'ozordi, avek 1500 pasian atraver lil. Kanmem, se enn lozistik, se tou enn lozistik ki bizin met an plas pou ki kapav donn sa bann pasian la, kapav permet zot fer zot dializ. Avan enn pasian ariv staz pou al fer dializ, ena tou enn parkour ki vini avan. Ou kone, dializ, enn dimoun al lor dializ, se kan so lerin inn afekte odela de 80 %. Donk, enn pasian dialize, li kapav evit ladializ si ase to li kone ki ena enn problem renal. Parski bann Morisien, parfwa, nou pa konsian nou trouv nou an bonn sante e nou pa kone si pa peti a peti nou bann lorgann pe koumans afekte. E kouma mo dir ou taler la, fodre kan ou lerin inn afekte odela de 80%, a se moman la ki petet ou bizin sonz o dializ. E enn dializ, ou pa dir sa enn dimoun, ou pran li, ou met li lor dializ toutswit. Se ena tout enn preparasion a fer. Avan ki ou met enn pasian lor dializ, ou bizin, par exanp, met enn kateter avek li. Se enn kateter, se kwa? Se ki ou konekte enn lorgann ek enn lavenn, ou kapav met li lor avan-bra, ou kapav pa servi bann lezot osi, bann kateter, par exanp, taler mo revinn lor kateter, se ki avan ki ou met enn dimoun lor dializ, mo dir, nou prepar li dabor, nou met sa fistil la, parski li pli garanti. Wi. Hein? E li pli garanti parski si ou fer dializ avek enn kateter, ou expoze a bann infeksion, hein, a bann infeksion ki kapav, li kapav life threatening, wi, hein, li kapav devlop dan enn septisemi an tre pe de tan e ou kapav perdi ou lavi. Donk, si ou fer enn kateter, se enn ti intervansion sirizikal ki ou fer pou met enn ti aparey dan ou avan-bra. E la, li pran apepre 2 ou 3 mwa pou li sikatrize korekteman. E lerla ou kapav fer enn dimoun so dializ dan le meyer kondision. Donk, sa mo dir, dan enn langaz sinp, kan nou dir ki enn dimoun pe al fer dializ, pou bann internot konpran, dan enn langaz tre sinp, dializ, ki zot fer sa? Explik nou sa prosesis dializ la. Ou kone, dializ, se ki kan ou lerin pa kapav travay, setadir li pa kapav eliminn bann toksinn ki ou ena dan ou lekor, hein, ou pa kapav irinn bien, hein, e ou pa kapav, ou gagn bann sinptom. Par exanp, enn dimoun, kan li gagn, so lerin pe koumans afekte, pou gagn disan ki melanze dan so lirinn. Donk, kouler so lirinn pou sanze, li kapav vinn enn kouler roz fonse, hein. Ou pou gagn inpe difikilte pou irine, ou pou gagn, ou pou santi ou ki ou anvi al irine frekaman, hein. Ou pou santi ou gagn swaf, ou pou gagn fatig, hein, inpe febles, e ou santi ou lame, figir vinn boufi, lame vinn anfle, lipie, tousala, hein, sirtou kot ou sevi la, ou santi li enn tipe anfle, e lizie vinn gonfle, e kan ou irine osi, parfwa li vinn enn tipe kime, kime. Me tousala se bann sinptom ki ou santi ki ou lerin pa pe fonksione normalman. Wi. Donk, li neseser ki ou ale, ou al fer enn tes. Me avan ou ariv la, mwa, mo ti a swete ki tou bann dimoun ki regilierman, mem zot an bonn sante, zot fer enn analiz, kidney test, hein, zot get enn kou si pa lerin la, li la, li pe marse, hein, li pe fonksione. Parski si ou, prevention is better than cure, wi. Si ou dir mwa, taler la, Ali, ki ena 1500 dimoun, plis de 1500 dimoun ki fer dializ, me ena kandida potansiel o dializ, nou ena odela de 100 000. Donk, tou dimoun konserne par sa. Se ki, mem si ou santi ou an bonn sante, li neseser ki ou ale, ou al fer bann tes. Misie Bose Soonarane, mersi boukou. Ou finn aksepte pou reponn a kelke de nou bann kestion. Ou finn vinn an studio de Omka Santé Plus. Nou remersie ou boukou e ki nou donn ou randevou ankor. Petet nou pou ena lokazion ankor pou kolabore lor sertenn emision dan lavenir. Mo remersie ou, Ali, e tre biento. Mersi boukou. E mo donn ou, ser internaut, randevou apre set paz de pib. Tout à fait autre chose à présent, du côté de la fondation de Overseas Medical Care Assistance Foundation, OMCAA Foundation, nou finn ena enn pasian ki finn retourne le zedi 28 out, pasian Sohawan Parwiza ki ti al an Inde pou fer enn detailed clinical evaluation. E kouma zot pe kapav trouve a limaz, nou finn ena le responsab, enn council member de l'Overseas Medical Care Assistance Foundation, Misie Zahir Peerbacchus, akonpagne de Misie Ali Hosseini, ki finn al rann enn vizit a pasian Sohawan a laeropor. Donk, dernie informasion ki nou finn rekeyir par rapor a sa, a so desant davion, se ke tou so bann evaliasion finn fer korekteman e ki li finn gagn tou so tretman ki bizin a lopital an Inde. Mo rapel zot ke Parviza Sohawan ti pas par Omka Foundation pou al fer enn detailed clinical evaluation a Medanta Hospital an Inde e ki so tretman ti nesesit lasom de 171 200 roupi, som ke tou bann donater de Omka Foundation finn kolekte pou ki kapav les Parviza Sohawan al fer so detailed clinical evaluation a Medanta Hospital an Inde. Touzour konsernan Omka Foundation, nou pe fer enn donation appeal set fwa si pou enn pasiant, Rupwanti Jundoo, enn madam abitan de Grand Sable ki pe plan pou al fer so tretman a Apollo Proton Cancer Center Hospital a Chennai. Li pe bizin al fer seki nou apel enn CECT de so labdomenn e de so pelvis. Akonpagne, li pou ena pou fer enn bowel resection. Nou ekout so donation appeal an video, reportaz signe Niraj Mungri e Zahir Piabakas. Mo pena sa kantite la, me nou pe dimande avek lapopilasion. Mo gagn difikilte pou al twalet, tousala, parfwa mo segne. Mo ti deza fini opere isi Moris 2020. Le dokter inn fini ouver mo vant, apre inn trouve ki pa pe kapav fer. Inn rekoud mo vant parski mo lintesin pe tro, pe desire. Me zot pa met mwa okouran de sa, tousa bann ane la. Zis inn manipil lintesin, rekoud mo vant. Me la, aster, mo pe gagn bann sintom parey ki mo ti pe gagn avan. Apre mo vant gonfle kan mo manze. Mo manze pa desann. Mo gagn mal o ker, anvi vomi, tousala. E la, mo'nn al tir mo dosie, refer mo tretman. Mo trouve ki dokter ki inn ouver mo dosie, enn lot dokter, parski dokter la finn retired, li dir mwa, be loperasion la pa'nn fer mem. Pa'nn kapav mem fer, parski lintesin ti pe desire. Li dir bizin anlev li mem. Met enn sak pou tout long lavi. E lerla mo'nn fer enn demars avek Omka, si kapav ed mwa. Lerla mo'nn fer enn demars, mo kapav al Lenn, kapav fer mo tretman. Me sa pe kout inpe, inpe som, ki koumadir nou pena lakantite la. Me mo fer enn demann, me eski popilasion si kapav ed mwa. A Moris, pa pou kapav fer sa loperasion la. Se zisteman aletranze ki kapav fer. Nou pran kontak avek Omka, kot inn donn nou enn ti soutien. Nou, de kote nou, nou pa pou kapav fer bann gran soz, me tou posib, nou pe fer tou le mie pou nou kapav fer lesoz. Me leres, se Omka ki pou ed nou. Lespwar ena parski premie kout kan nou ti gagne, ti ena sa lespwar la, parski mo dir, madam pa bizin dekouraze, si operasion la kapav fer isi mem, fer li, nou get enn kout ki ena ki pena. Efektivman, kan ti opere, mo ti laba dan lopital Flacq pandan 4 er tan. Enn ners inn sorti, dir, operasion la li sikse, li pa'nn met okenn sak. Mo gagn ti soulazman. Afimezir, madam pe gagn problem. Pa kone ki problem pe gagn, kan inn al ouver so dosie, madam dir, nanye pa'nn fer. E li dan soufrans, dan detres, me nou bizin konbat lasitiasion kouma li ete. Bon, nou pena sa kantite soz pou nou kapav fer, me sa kantite larzan ki pe koute pou al fer operasion deor la, mo pena sa kantite la, me nou pe dimande avek lapopilasion, si de kote zot, zot kapav ed nou pou nou kapav fer sa operasion la enn sikse. Se gras a zot, si avek zot led, ki nou kapav avoy madam deor pou fer enn operasion. Kot li gagn so lasante, me se soutien pou zot, zot kapav soutenir nou dan sa sitiasion la. Rupwanti Jundoo, enn madam abitan de Grand Sable, pe bizin fer enn kolekt de fon par rapor a so tretman ki li pe bizin al fer a Apollo Proton Cancer Hospital a Chennai, an Inde. So evaliasion pou kout 117 500, so surgery pou kout 470 000, so duration of stay in India, li pou 14 zour, e ke le total amount de so tretman, li pe avwazinn les 632 500 roupi. 632 500 roupi, je rappelle, mesdames, messieurs, ke ou kapav fer ou donasion lor MCB account number de Omka Foundation, ki est le 000 450 748 030, le 000 450 748 030, ou si vous avez besoin de plus de renseignements, ou kapav vinn au bureau de Omka Foundation qui se trouve à Forest Side à Curepipe, mais aussi ou kapav apel nou sur le 660 02 10, sur le 660 02 10. Avant de vous quitter, mesdames, messieurs, mo ti a kontan fer zot ekout enn temwagnaz d'enn pasian ki finn reisi so tretman an Inde. Il s'agit du patient Mangar Yassine, Anou ekout so temwagnaz, video realize par lekip Omka an Inde. Bonswar zot tou, mo apel Morgan Mohamed Yassine, de lapar de mo enn pasian ki sot Moris, Omka inn amenn mwa isi. Inn gagn enn an edmi par la mo konn Omka. Gras a li, linn resi amenn mwa bay Taufik, mo resi koz ar bay Taufik, bay Taufik inn ed mwa, inn fer koleksion pou mwa. Anfin, mwa enn nurse. Finalman, mo pa ti ena swa, mo bizin pran ed enn ONG. Me par lodala, bay Taufik ek leres so lekip inn ed mwa pou resi fer mo loperasion. Me la, par lodala, nou'nn gagn enn nouvo lekip, inn gagn enn lekip ki'nn ed mwa, inn montre mwa, Sam Omka so lekip inn montre mwa enn lot simin kot Dokter Subhash Gupta, Max, super spesialite lopital. Si zot pou vinn par larzan isi, vinn par Omka, mo rekomann zot, me apar sa, si zot pou esey vinn par zot, be sa, pare zot larzan. Seki dan lebezwin, zot kapav kontakte Omka. Bay Taufik, li touletan fri pou resevwar ninport kisannla. Me Omka pa'nn les mwa ater. Bannla inn fer koleksion, zot ramas lamone pou mwa, zot fer bann kontribision. Plis mwa osi, mo pran larzan prete. Mo swet zot tou enn bonn sante. E Allah gard zot tou an bonn sante. Amin. Se enn temwagnaz enn pasian ki'nn les boukou difikilte, boukou difikilte. Mo'nn vinn la, mo'nn rant dan depresion, mo'nn bizin al sikiatri. Malerezman, li pa ti enn lexperyans fasil, fasil, fasil ditou. Me mo madam pa'nn kit mwa ater, mo madam inn lager, inn resi ed mwa, inn ed mwa, inn tou. Mo mama inn ed mwa, mo mama inn fer mo doner, mo madam ti pou fer mo doner, mo mama inn resi fer mo doner par lodala. Alor, pa per, met zot lipie kot zot ena pou mete, si ena pou fer tretman, vini, mo fer enn elan ar zot tou. Amin, inshallah, tou seki inn ed mwa, tou seki inn ed mwa an term larzan, an term doua, dan ninport ki fason, mantal, moral, dan ninport ki fason zot inn ed mwa, transpor, dan ninport ki fason zot inn ed mwa, mo remersie zot depi difon diker. E Allah retourn zot plis ki sa. Amin. La rédaction de Omka Santé Plus vous donne rendez-vous la semaine prochaine, mesdames, messieurs, et bon appétit si vous passez à table.